Sí. Mira el capitán. Aquel es el Es que capitán por Marvel. este lo salvaron. A este lo salvaron, sí. Es que, Pero el que está echando juego todavía es el el Marvel, ¿va? Marvin. Están Y diciendo a este, quién y este, salvar. este se salvó. ¿Qué? Este bote. Y este Y otro más o menos este también. estaba agarrando este también. Y este agarra más rápido porque este es de madera. Madera con fibra. Aquí es donde hierro. Mira, pero el capitán Dago lo quieren salvar. De que Es el Dago pequeño aquel, ¿no? este es el Este es el pequeño. pequeño. Dago Junior. Dago es grande. Están llenando agua, yo creo, moviendo bomberos de aquí. Si ya no tienen agua, están llenando de allí para poder ir a echarle agua allá. ¿Verdad, Juan? Están sacando.